aquí reunidas todas. ¡Todas! ¡Para preparar un conjuro! ¡Espera, espera! ¡Que se me mete la braga por el culo! Estamos reunidas todas en este castillo colorado, que no le falta un detalle, donde lo tenemos todo controlado. Hoy es un día muy especial, es el día de Halloween. O como se diría en Cádiz, es el día de todos tus muertos. Es un día de tiniebla, de fantasma y de oscuridad. Es un día para sí. ¡Vamos a alquilar el orfanato que nos vamos a cagar! Pues yo no entiendo por qué la gente se mete en la cama, se tapa con la sábana y no pasa nada. ¿Se creerán que la sábana es antibalas? O que si viene un malo con un cuchillo, no va a poder atravesarla. ¡Se le va a doblar la hoja! Es que la franela frena mucho, ¿eh? ¿Y cuando la gente le da por mirar debajo de la cama? Que se va a encontrar un monstruo y que le va a decir: ¿qué pasa, picha? ¡Qué asustando, ¿no? Hombre, pues yo te voy a decir una cosa, que debajo de mi cama tengo una pelusa que acojona. Con esta americanada la gente se disfraza a su gusto. ¡Que si van de zombie! No pasa nada, pero si van de román dicen: ¡uy, qué susto! ¿Susto? Susto el que se llevó el otro día un amigo mío cuando fue al médico y le dijo que le iba a hacer una placa. ¿Y qué tiene de malo? Que la placa no era de tora, era de mármol. Anda, dejar de rollo y a seguir con el conjuro. ¿Estáis siguiendo bien la receta? Hay que seguirla al pie de la letra. Pues ya podía hacerte una poción para que te crezcan las tetas. Tú sabes que tú este año no vais a gallinero, ¿no? ¿No? ¿Por qué? Porque sin teta no hay paraíso. Ah. Vale, dale. Bueno, a seguir las indicaciones, ¿eh? Diente de dragones, pasearla a la gente cojones. ¡Al cardero! Pelo de carajo de mar, para no parar de incordiar. ¡Al cardero! Pata de coñita, ¡pa' lo tuyo de las tetas! ¡Hija de tu madre! ¿Eh? Una hamburguesa de la Tere con la tartana. ¡Qué asco! Y uña de tres concejales va a pasar semifinales. Y remueve, remueve, que esto se ha pegado. A ver si tiene cojones de beber este combinado. ¡Que con esto de la magia hay que tener mucho cuidado! ¡Ira, ira! ¿No parece el increíble Hulk cabreado? ¿Qué es lo peor que te puede pasar? ¿Que te quede muy salado? ¿Qué? ¿O que te convierta en algo espeluznante? Algo así como una mezcla entre el amo del calabozo y Vicente Sánchez. ¡Uy! Oye, que estás muy buena en los conjuros, ¿eh? En las mascarillas para la cara no, pero en los conjuros muy buenas, ¿eh? ¿Os acordáis lo que le hizo a la Bella Durmiente? Yo no. Cuéntaselo. Había una vez una princesa que la llamaban la Bella Durmiente porque la grifa le daba mucho sueño siempre. Esa es la que vivía en una alta torre esperando al príncipe. Que después de 100 años, el hijo de la gran china no había subido ni un solo perdaño. ¿Aro? Con que se cansó de esperar la macetilla y después de los porros se pasó a las pastillas. ¡Escucha! ¿Estás enterada de lo que le ha pasado? ¡Sí! ¡Que tenía sueño acumulado! ¡Ay! Pues yo envenené a una con una manzana de caramelo. ¿Sí? ¿Que tenía veneno? No, es que era diabética. Ella era blanca, pura como la nieve. La llamaban Isabelita. ¿Eh? Que no es Blancanieves. ¿Ah? ¿Blanca? ¿Pura? ¿Espejo? Me parece a mí que esa gachincha la metía con un catalejo, ¿eh? Oye, qué abrigo más bonito.
¿Qué te la han hecho con lo que sobró de los cuellos de los Reyes Magos? ¡Que no! ¡Que es un abrigo de perro! ¡Perro el que te lo vendió! Pues nada, que me voy al bosque a por una setita, una hierbecita y vamos, que ahora vengo. ¡Llévate el paraguas que está lloviendo! ¿Y? ¡Y ya, claro! ¡Y ten cuidado! ¡Que hace mucho adelante, eh! ¿Y qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Si con levante cae agua, no te lleves el paraguas. Cuando dobles las esquinas, se te parte la varilla. Si con levante cae agua, al carao va el paraguas. No te lleves el paraguas. Agua, agua, Pues ya no salgo. Con tanto paraguas me estoy acordando de cuando os conocí a ustedes. Me di cuenta que tenéis un par de cojones. Mejor dicho, de ovario. Que son dos, pero seguro que nosotras tenemos varios. Creedme, hermanas mías, que si la Inquisición existiera, no habría huevo de quemarnos la hoguera. ¿Y si hay alguien que se oponga que sigamos el camino? Le hacemos un hechizo para que se le caiga el pepino. ¡Sigamos juntas y en la lucha! ¡Que no somos machos, pero somos muchas! Ya se van las niñas de esta gran casita de ladrillo colorado y este cuento se ha acabado. Nos dan 3.000 euritos. Nos dan 3.000 euritos pa' que tengamos chiquillos. Dicen que es una ayuda y así no sufra nuestro bolsillo. 200 vale la cuna, 300 vale el carrito. El niño es una lima y se come al día 5 potitos. Entre ropa y papilla lo que te gastas una pasada. El sueldo no te llega ni pa' comprarte unas tristes bragas. No sirve para la ayudita de los cojones. Sale más rentable gastarte 3 euros en los condones. ¿A que no sabe quién filtró el paso doble del Aragón? Somos malas que te cagas, somos malas que te cagas, somos malas que te cagas. Pito otra vez. Hicimos un conjuro. Hicimos un conjuro para hacernos famosa y empezamos a echarle a nuestro cardero un puñado de cosas. Mucho, mucho picante, le echamos un par de huevos. Llamamos a la Quintana para que pusiera de su salero. Como lo que queríamos era salir en un programa, le echamos salsa rosa para ver si aquello cuajaba. Le pusimos el tomate y llamamos a Raquel Bollo. No llegamos a famosa, pero salió un changuí de pollo. ¿A que no sabe quién puteaba en internet la venta de entrada? Somos malas que te cagas, somos malas que te cagas. ¡Somos malas que te cagas! Mi primo José Antonio. Mi primo José Antonio no ve tres en un burro.
Dice que va a operarse de miopía por el seguro. Le da un poco de miedo eso del rayo láser, por si de pronto sale el Skywalker con el Lord Vader. Se tumbó en la camilla porque se puso un poco nervioso. Se movía tanto que el médico estaba tembloroso. Le dijo al doctor: mire usted, lo vio todo oscuro. El hijo de puta le había operado el ojo del culo. ¿Quién se dejó el portón abierto en casa de José Luis Moreno? Somos malas que te cagas, somos malas que te cagas, somos malas que te cagas. Somos las malas, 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 no paramos de incordiar jamás. Somos las malas, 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 siempre fastidiando en carnaval. Sí, soy una malae, y como te ves, cuide, te jalo hasta de los pelos del coraje. Uy, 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 qué miedo, qué miedo. ¿Y qué más hace? Hago que te llueva en Semana Santa. Hago que tú nunca ligues la carpa. Soy la que te manda un tío moscón. Soy más mala que un dolo. Revendo la entrada que compro en el falla. Te mando levante un domingo de playa. Soy la que te manda el peor resacón. Soy más mala que el copón. Dicen que todas las brujas van en escoba. Van en escoba, dicen que todas las brujas van en escoba. Y una en el ayuntamiento que anda sola. Le gusta el furbo porque es rey de casa por un día. Sentadito en el butacón, ve la Champions y la Liga. Y las motos, y los coches, y el tenis, y los toros, hasta el taekwondo. En casa hay que verlo todo, por cojones. Tiki tin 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 tin. Soy la bruja decidida que te amarga toda la vida. No te deja levantar la cabeza. No es algo temporal, ni la Viagra arregla el mal. Con lo que quiera yo darte, te tiene que conformar. Y ella sea pequeñita, chiquitita o normal, mamá. La maldición de los hombres, ya lo sabe, yo soy ciesa. Puedo continuar esta relación. Me conformaré con verte pasar y pedirte será nada más. Entiéndeme, compréndelo, es imposible nuestro amor. Yo soy más mala que un dolor, tu monaguillo en el perdón. Si acaso alguien te cuenta, te lo voy a decir mejor. Estuve en Valladolid y allí me pasó de todo. En la barra de un garito me pedí un plato de jamón. Como no tenían del bueno, me pedí otro de cazón. Pude degustarlo un poco y llegué a la conclusión que más para arriba del cuervo hay cosas que no pido yo. Para hacer un buen cazón hay que venir al sur. Para comer un buen cazón, ¿y de dónde estás tú? Yo soy una cabrona desde mi juventud. A mí
hermana la chica, le envenené el yogur. Todo en mi vida es pura diversión. Cuando estáis en el lío, os pincho el condón. Mamá mala, mamá mala. ¿Qué carajo es lo que dice esa mujer? ¿Iswashi? Tengo el presentimiento que tiene algo allí. Seguramente que esa piba no es de aquí. Mala, mala, mala somos, no te fíes de nosotras, no. Tonta, tonta, tonta eres si no te une cantando a estas mujeres. Somos las brujas de los cuentos, somos brujas de otro tiempo. Mujeres libres que pensaban y que por eso en la hoguera se quemaban. Malas, malas, malas somos, no te fíes de nosotras, no. Tonta, tonta, tonta eres si no te une cantando a estas mujeres. La buena.